Республикӕйы Национ музейы равдыстыты залы байгом «Дарить людям красоту», зӕгъгӕ, равдыст. Сӕ куыстытӕ дзы равӕрдтой адӕмон сфӕлдыстады дӕснытӕ. Ӕрдзы нывтӕ, национ уӕлӕдарӕст, куырдты сфӕлдыстад. Ӕдӕппӕтӕй 300 куыстӕй фылдӕр. Мадзал аразджытӕ республикӕйы культурӕйы министрад, Национ музей, адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ ӕрмдӕсныйады райрӕзты центр. Равдыст сбастой Уӕрӕсейы адӕмты культурон бынӕтты номыл аз ӕмӕ Аланийы дзуӕрттӕфтыды 1100 азимӕ. Художники прежде всего говорят о родном крае, воспевают природу, изображают все то, что их окружает, то, что любят, и стараются передать это искренне, пытаются найти самые разные материалы, что-то совершенно неожиданное, новое изобрести. И вот в этом проявляется их и смекалка, и стремление к каким-то экспериментам, каким-то поискам чего-то нового. И всегда каждая работа не повторяет ни одну, и каждый старается найти что-то свое, выразить свое собственное представление о мире, о красоте. Равдыст ахӕсдзӕн мӕй, йӕ архайджытӕ сты ӕвдайӕ фылдӕр, се хсӕн куыд нывгӕнджытӕ, афтӕ ӕрмдӕснытӕ дӕр. Ӕрмкуыст кӕнын ӕртӕ азы. Бафӕндыди мӕ уымӕн, ӕмӕ ирон сылгоймаг уӕддӕр хъуамӕ къухӕй исты кӕна. Нӕ фыдӕлтӕй нын баззади хӕрдгӕ хуырд, хуыд, хӕрдгӕ быд ӕмӕ хъуамӕ мах дӕр ма фесафӕм уыцы хъуыддаг. Дарддӕр ӕй кӕнӕм ӕмӕ йӕ нӕ кӕстӕрты дӕр ам ахуыр кӕнӕм уыцы хъуыддагыл. Мӕ зӕрдӕ рухс у, ацы куыстытӕ кӕй федтон ӕмӕ нӕм ахӕм дзӕбӕх фӕсивӕд кӕй и, ахӕм куыстытӕ чи кӕны, сӕ цӕрӕнбон бирӕ.